Malɛ kɛ nhiam kɛ nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kɛ Nuɛr Online TV. Ɛŋut kɛn kɔn ruac jɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kɛ Nuɛr Online TV dee ji̱ thiec jɛn wä ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Bia kɛ mal nyɔk kɛ Nuɛr Online TV. Ɛn mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyɛn ɛ cɛ gua̱a̱th kɔkä kiɛ thuk in di̱i̱t waŋ rɛy wec Kawiil ɛ jɛn da̱a̱n banɛ lat. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Di ji̱ thiec jɛn wä ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, kɛ dee lɛr tin kɔn lat kɔn kɛ thok nɛn ti nath dee kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thurni ti̱ti̱ ci thuk mɔ cɛ waŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci thuk kiɛ gua̱a̱th in la kuakä kuakä thi̱n cɛ waŋ a ba ŋɛth. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɔ tekɛ thi̱n mɛn tumatum ni kiɛ bɛthɔli, gua̱a̱th mɛ ɛ thuk mɔ cɛ waŋ. Ɛn waŋ waŋ ɛ jɛ, cɛ waŋ kɛɛliw. Ɛn thuk mɔ jɛn ɛ thuk in di̱t ni jɛn rɛy wec Kawiil kä cual kɛ jɛ Arɔyɔ rɛy wec kä South Sudan. Kuak diaal cikɛ waŋ rɛc ɛn mɛn waŋ jɛ kuac kɛ jɛ. Ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk ɛ mi waŋ duël ɛ tɔ̱. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö kɛn duël cikɛ rɔ̱diɛn dut kɛɛl. Ala duël diaal ca kɛ lat kɛ juaac, cikɛ rɔ̱diɛn dut. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn guic kɛ jɛn ɣöö waŋ duël ɛ tɔ̱ waŋ kɛn kɛ jɛ. Cäŋ ɛ thok, tapä mi ci gua̱n ɛ jɛ math kiɛ cɛ jɛ lot kä cɛ jɛ yuɔr piny, la cɛ pɛn. Derɛ thuk mɔ derɛ jɛ waŋ ca jɛ lat inɔ. Ɛn bo̱l ɛ dee yɛn ɛ guic, ɛn ɣöö ɛ bo̱l mi di̱i̱t, mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ nɛy tin kɔn tin ten wi̱ni kiɛ thukni diaal in kɔn tin kɔakɛ ŋuan ɛ thi̱n. Ca kɛ diaal thiekɛ kiɛ ca kɛ diaal duɔt kɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö duel tɔ̱ mi ca kɛ duɔt gua̱a̱th kɛl ɛ lo̱ cikɛ rɔ̱diɛn käp gua̱a̱th kɛl. Ɛn ɛma cäŋ ɛmɛ tɔɔt bee, ɛ cäŋ lɛ la waŋ, cäŋ ɛmɛ ca cuath gua̱a̱rdiɛn kä cɛ ben, kɛ nhial cɛ pɛn thi̱n derɛ duel ɛ tɔ̱ derɛ kɛ waŋ. Ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ wäär ɛ wecin wi̱ni Kawiil ca thuŋ tɔ̱tɔ̱. Ci thuŋ tɔ̱tɔ̱ pa̱nykiɛn cikɛ cu waŋ. Ci jɛn gua̱a̱th mɔ kä ruaar cu mɛn gua̱a̱th in kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin ca duelkiɛn ca kɛ dot. Mi ca thuŋni ca kɛ dot gua̱a̱th kɛl kiɛ ca kɛ lat kɛ ya̱t tëëkɛ macɛ dan dee ben derɛ kɛ waŋ, dee gua̱n tɛ̈r bä derɛ ben derɛ jɛ waŋ kiɛ derɛ thuŋ derɛ kɛ waŋ. Ci mi nɛn yɛn mɔ kɛn diaal cikɛ waŋ. Ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi di̱t mi thuŋni mi ca kɛ lat ɛ kɛ ca dot gua̱a̱th kɛl kɛ kɛ ca lat kɛ juaac kɛn diaal ɛ kɛ ci thiëëk. Ko cäŋ ɛ gua̱n tɛ̈r bä mi cɛ mac di yuɔth thi̱n derɛ tɔ̱tɔ̱n derɛ kɛ waŋ diaal. Ji̱ ruacɛ dan dee kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱r ni rɔ ji̱n. Bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ko dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱th in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe kä Nuɛr Online TV ko dee lɛr tin gɔ̱n kɛn dee kɛ cua mal a liŋ gua̱th dan cikɛ ben. Jɛn gua̱th dan dee kɔn thuɔ̱k thi̱n bia tekɛ mal.